Había una vez, en un pequeño pueblo rodeado de montañas, una niña llamada Luna. Luna tenía una imaginación tan grande que parecía no caber en su habitación. Le encantaban las estrellas, los libros antiguos y los lugares misteriosos. Pero lo que Luna no sabía era que muy pronto descubriría algo que cambiaría su vida para siempre. Una tarde, mientras paseaba cerca de su casa, vio algo extraño. Un sendero que nunca había estado allí. El camino llevaba hacia el bosque viejo, un bosque del que todos hablaban, pero nadie se atrevía a visitar. Luna respiró hondo. Solo miraré un poquito, susurró. Los árboles parecían susurrar su nombre. Luna. El viento sopló, y algo brillante llamó su atención. Era una pequeña puerta dorada en el tronco de un árbol gigante. La puerta era del tamaño de una mochila, tenía una cerradura en forma de estrella, y justo al lado había una llave. Luna dudó, pero su curiosidad era más fuerte. Giró la llave, clic. La puerta se abrió, y una luz azul envolvió todo el bosque. Cuando Luna volvió a abrir los ojos, ya no estaba en el bosque. Frente a ella había un valle lleno de flores brillantes y pequeñas criaturas volando torpemente. Eran dragones bebé. Uno de ellos, verde y diminuto, aterrizó frente a Luna. «Hola», dijo el dragón con voz suave. «Te estábamos esperando». Luna abrió los ojos sorprendida. «¿Esperándome?». El dragón asintió. El bosque de las puertas solo se abre para niños valientes. Pero de repente, el cielo se oscureció. Los dragones comenzaron a esconderse. «La sombra viene», gritó uno. Una nube negra apareció sobre el valle. No tenía ojos ni boca, pero transmitía miedo. El pequeño dragón temblaba. La sombra se alimenta del miedo. Luna sintió su corazón latir muy fuerte. Tenía miedo, mucho miedo, pero entonces recordó algo que su abuela siempre decía: «Cuando tengas miedo, enciende tu luz interior». Luna cerró los ojos, respiró profundo, y pensó en todo lo que amaba: su familia, sus sueños, su valentía. Una luz comenzó a brillar desde su pecho. La luz creció, y creció, hasta iluminar todo el valle. La sombra empezó a hacerse más pequeña, hasta desaparecer. El cielo volvió a ser azul. Los dragones salieron de sus escondites. «Lo lograste», gritó el dragón verde. Luna sonrió. «No fui yo sola, fue mi luz». El dragón asintió. «Esa luz vive dentro de todos los niños». Una nueva puerta apareció frente a Luna. «Puedes volver cuando quieras», dijo el dragón. Luna abrazó al pequeño dragón verde y cruzó la puerta. Cuando abrió los ojos, estaba de nuevo en el bosque viejo. La pequeña puerta dorada había desaparecido, pero algo era diferente. Ahora Luna sabía que la magia existe y que la valentía vive dentro de ella. Desde aquel día, Luna ya no tuvo miedo a lo desconocido, porque entendió que cada puerta cerrada puede esconder una aventura, y que dentro de cada niño hay una luz capaz de vencer cualquier sombra. ¿Y tú, te atreverías a abrir una puerta secreta? Si te gustó esta historia, suscríbete al canal y acompáñanos en la próxima aventura.